Dwarbaguri MAC constituency angkang Daithor police station ke parlo Daithor forest IBSI hemalong KSU Dwarbaguri head branch atumpen kedamtang trainee phai cricket homani pherangkia mai ke padopon labangso pherangkia mai ke phaponalong kachitong don KSU Dwarbaguri head branch kongchunbang Gotom terang BD Sarpo Amron terang Daithor VDP Anderson Singnaratum chitong don Kedamtang Chitia Cheklopen KSU Dwarbaguri Head Branch Klembang Photumpen Quality for Education Pajai Make and Ponpen School Kahumri Dam Kedamtang Trainee Phai Kreisiar ni an Pajutlo Lapen Daithor Degree Model College Daithor Higher Secondary School Lapen Harlongbi Velongbi College Lasonsi Attokano Inglongar Lok LP School along Anta Humri Damlo Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Local MAC Mate EM Richard Tokbeatum Lapuson Nangkapin Khatpon Thegapot Kurwang Thulapen Kachuropon Quality Education Awareness Campaign abu thani tum dam tanglo nasila bangso ahin ni tum dam 8 pen pamopen hala secretary ki poteng si ni tum longkon ma dam tang la bangso school ni tum non ma men than pon la si ni tum la che thak lap Dwarbaguri angkang pi kaddo ko be pangro me do we bon stame la bason si adak si kapadam to ni tum data dun e la so long ini tum dat claim la bilap dagali KSA tum do inglong pho la pen meeting tum hala tum ansa minang chera panchi to dun pen ingkuli si made fast face bang ge chun pono bisi ni ling ni thelo benli tum Dwarbaguri KSU head branch hin pen Daithor angkang pi made la proper Daithor rong peke along chu ben chenglok rong sali kaddo go ben chenglok ni tum humkrener cap high school ani tum humri dam tanglo la pen la bangso humkrener cap high school men ni apor dingchat ta hai bons tame labangso news kilang abang pu pitum same labangso nitum KSU Dwarbaguri head branch hin pen kabijit dam tang mate kahumri dam tang school men li than parju poning tung lasi nitum ke dam school men ke lai khelo Daithor high school langtangwong English high school Daithor Gov ME school ke kangadong LP school ke kangadong high school Upper Rangsoli ME school angjok terang kalioni LP school arlompira LP school Upper Rangsali LP school me ladak kaddo ka we nitum kihumri dam along pen Misen labson si thekpon long lo Lapen halapu BD Sarpo Amoron terang pen kaningje ponthu ke dolamara long class 9 lapen class 10 atumaphan free coaching sitami B ponlo lasi komadnia korte injera tumjongsi aning hang polote free pen mate ake joy pen coaching and ponlong ji puta ningje pon lang por hut sitame elitum Karbinglong Autonomous Council ke Japon jakong the perfect non CEM made Dr. Turan Mohang Alangli ke Japon along Education Department arpu ke pek pon itum kaching hon Dwarbaguri local MAC made EM Richard Tok be alang listamela bangsu initiative ke en pon apon itum ningarong parpik lo lasi ke bang lang apon same lapus answer se initiative en pen riso jang tum mate organization tum tame cherok tok ben kapalang toyi aphan hukum pi pen itum claim pon lo lipung te chunpo la alang News Report Karbinglong Live